Participation in groups and lifestyle. Uqala kwam utshintshelwa bubomi ndandidibene kanje. Kwakuyinto esidibanisa singamadoda. Yafika kum ingqondo ixinene ndingazazi uba ndiyaphi okanye ndisuka phi. Qha ke ngozazi into yoba ndiyathanda ukuthetha nabantu. Yabona le into noba ndingaxinaniseleka ndiyephi kodwa xa ndikwindawo enabantu ndiba nokuphila. Kulapho ke ndadibana khona ubhuti ekuthiwa nguLumkile Sizila. Wathi mntanam masambe ndiza kubamba ngesandla. It's the last day uziva ongengomntu uziva uwedwa. And enye i-exercise it helps kakhulu because kulapho ukwazi ukubhodla even though ungathethi. Ukubhala amadoda liyeza. Yabona ubhala le nto ingaphakathi. Andikwazi ukubhala ngesandla. Secrets zone. I chose into yoba xa ndingafumana umntu wothetha mandibe ndiyibhale efowunini. Sometimes I end up